M'dauh naaiv mbuo baeqc sung i bun nzunc yaac mv haih duqv. Ok, hnangv haaix yaac baac se dorh ziec Tin-Hungh. Laengz zingh ih hnoi mbuo duqv dauh nyei kuv gorx-youz timv bieqc jiu-baang benx jiu-baang doic. Liuz nor mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc yietc dauh, yietc norm nyungc zeiv zinh ndaangc. Zinh ndaangc mbuo buatc Baulo nyei ziangh hoc, naaiv se mbuo gorngv taux Ging-Sou nyei jauv. Mbuo buatc Baulo nyei ziangh hoc zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx Yesu, mv gaengh zipv Yesu nyei ziangh hoc, ninh maaih haaix nyungc fiem-fingx. Se mbuo buatc hnangv nor, laengz zingh mbuo mienh muoz doic. Mbuo buatc yietc zungv a'hneiv taux wuov Baav Buv Baeqv se yietc zungv mbuo zipv benx muoz-doic yiem jiu-baang gu'nyuoz, laanh hnamv laanh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo buatc Baulo ninh mv gaengh maaih sienx Tin-Hungh nyei fiem-fingx nyei ziangh hoc hnangv haaix nor yiem. Ninh mouz hnoi kungx hnamv jienv maaih orqv hnyouv zoux bun sienx Yesu mienh zuqc kouv zuqc doh naanh. Liuz nor mbuo buatc hnangv nor, mv baac mbuo buatc ninh yietv goiv hnyouv daaih nyei ziangh hoc, ninh tiuv ninh nyei fiem-fingx. Hnangv ih zanc nor mbuo mv gaengh sienx Yesu nor mbuo ganh nyungc fiem-fingx. Mv baac mbuo yietv zipv jienv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo ganh maaih nyungc fiem-fingx cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv taux naaiv dauh joux waac se bun mbuo mangc buatc haaix dauh duqv zipv Giduc Yesu yaac duqv zipv siang-fiem-fingx. O, mbuo buatc siang-fiem-fingx. Hnangv ih zanc nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo duqv zipv siang-fiem-fingx. Liuz mv baac mbuo mangc gaax Baulo ninh nyei loz-fiem-fingx hnangv haaix nor. Loz-fiem-fingx se yiem mbuo buatc Baulo yiem da'juov zaang da'yietv Ko^lin^to Sou, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc ninh gorngv, Saulo haaix zanc yaac sie jienv waac oix daix Ziouv Yesu nyei mienh. Ninh ziouc mingh domh sai mienh wuov tov sou dorh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh lorz gan Ziouv nyei jauv nyei mienh, maiv gunv m'jangc m'sieqv, zorqv ninh mbuo ndoh jienv, fungx ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem. Hnangv nor mbuo buatc Baulo nyei loz-fiem-fingx naaic, haiz mv jauv mienh sienx Yesu, ninh ziouc mingh lorz qangx zoux hoic. Wuov jauv mienh sienx Yesu, ninh yaac mingh lorz qangx zoux hoic, weic zuqc ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh wuov nzunc. Ninh Ndaa^matv^gatc Zingh weic lorz Yesu mienh daaih ndoh jienv, zorqv jienv domh sai mienh nyei sou gorngv maaih leiz zoux hoic Yesu mienh. Liuz ninh hnangv nor mi'aqv. Liuz weic zuqc mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, weic zuqc Ndaa^matv^gatc Zingh se sienx Yesu mienh gauh camv yiem naaic, yaac maaih Tin-Hungh nyei gong-mienh yiem naaic wuonv nyei wuov nyungc. Liuz nor ninh mingh gau taux ndaamv-jauv ninh buangh zuqc nyei sic. Hnangv ih zanc nor mbuo cingx daaih gorngv taux Baulo ninh maiv gaengh sienx nyei ziangh hoc ninh maaih wuov nyungc fiem-fingx cuotv daaih. Oix hnangv nor zoux, mbuo mouz dauh mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo maaih wuov nyungc fiem-fingx oc, maaih deix se longx nyei, maaih deix maiv gaengh sienx nyei Tin-Hungh nyei mienh mv baac maaih longx nyei fiem-fingx. Mv baac gorngv taux Baulo nyei fiem-fingx naaic, Baulo ganh nyei fiem-fingx naaic ninh maiv gaengh zipv Yesu nyei ziangh hoc maiv longx yietc deix nyungc. Mbuo mangc gaax ninh nyei da'cietv zaang mbuo mangc. Da'cietv zaang mbuo buatc ninh nyei 57 mingh taux 58 ninh gorngv taux zuangx mienh aengx haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc njunh njunh njutc njutc nyei heuc yaac longc buoz zotv jienv norm kuotv. Ninh gorngv, Tiux mingh caa Saa^te^fen, laanh ninh cuotv ga'nyiec ziqc zingh. Ninh gorngv lorz la'bieiv zong daic ninh, doix nzengc wuov norm, wuov deix mienh. Ninh gorngv wuov deix mienh jaiv ninh mbuo nyei domh lui an jienv dauh mienh lunx mienh nyei, mienh lunx mienh mbuox heuc Saulo nyei nza'hmien. Mbuo buatc wuov zanc Baulo yiem naaic zanc naaic se mv zeiz Baulo, zanc wuov heuc Saulo. Wuov zanc naaic mbuo zorqv Saa^te^fen, Saa^te^fen daix nyei ziangh hoc, weic zuqc Saa^te^fen benx Yesu mienh. Saa^te^fen benx dauh zunh Tin-Hungh nyei doz nyei mienh nyei ziangh hoc. Liuz, mbuo buatc maaih mienh camv nyei mingh zorqv Saa^te^fen daix nyei ziangh hoc. Baulo ninh maiv zeiz ninh mingh zorqv, ninh maiv zeiz ninh daix Saa^te^fen, mv baac ninh yiem wuov maengx ga'hlen. Ninh gorngv mbuox deix mbuo naaic maiv fangv mbietc yietc deix, mingh borngz Saa^te^fen naaic, mbuo jaiv domh lui daaih maah, mbuo nyei domh lui naaic bun yie an jienv naaiv, yie tengx mbuo mangc domh lui. Haaix dauh nyei yiem haaix, haaix dauh dongh haaix deix, yie tengx mbuo mangc, yie tengx mbuo zieqv. Mbuo gunv mingh zorqv Saa^te^fen daaih ndoh jienv, zorqv daaih daix ninh aqv, zong zorqv la'bieiv zong ninh daic aqv. Saulo yiem maengc zuov jienv tengx mienh camv mangc lui. Haaix dauh yiem dongh haaix deix ninh tengx jangx, ninh mangc jienv lui, aengx mangc jienv mienh a'hneiv nyei, zorqv Saa^te^fen daaih longc la'bieiv zong daic. Ninh yiem wuov ninh a'hneiv nyei mbaix buoz gauh hoz, nzunc Saa^te^fen zuqc zong daic aqv. Ninh maaih nyungc fiem-fingx, ninh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo buatc dongh wuov dauh Saulo hnangv nor mbuo buatc jienv nyei. Gorngv taux Saulo, Baulo nyei ziangh hoc ninh mv gaengh sienx Yesu, ninh maaih nyungc fiem-fingx hnangv nor. Liuz cingx daaih gorngv mbuo sienx liuz Yesu nor, mbuo haih maaih siang-fiem-fingx oc, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz mbuo mangc jienv mingh mangc gaax ninh duqv zipv Yesu nyei ziangh hoc mbuo ninh hnangv haaix nor daaih. Mbuo aengx mangc taux 20 zaang, mbuo buatc ninh nyei Gong-Zoh Sou 20 zaang mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor zoux oc. Baulo ninh gorngv taux ninh ganh nyei fiem-fingx sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc. Liuz nor mbuo 20 zaang 24 yiemc yiem naaiv ninh gorngv taux dongh mv deix nyei jauv, ninh ganh nyei maengc hnangv haaix nor. Ninh gorngv, Yie yaac maiv funx yie nyei maengc weic yie maaih haaix nyungc jaax-zinh. Yie kungx oix zoux ziangx Ziouv Yesu paaiv yie zoux nyei gong. Naaiv se zoux nyei zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo mangc Baulo naaic, ninh mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc ninh hnangv nor zoux. Ninh a'hneiv haic mienh daix Yesu nyei mienh, ninh a'hneiv haic mienh zorqv Yesu mienh ndoh jienv, wuonx jienv loh, ndoh jienv dorh mingh zoux doqc zoux hoic nyei ziangh hoc ninh kungx haih hnamv taux ninh nyei maengc naaiv. Mbuo hiuv duqv Baulo yietc dauh guai haic nyei mienh. Zinh ndaangc yiem Ye^lu^saa^lem naaic doqc baamh gen nyei sou, Baulo yietc dauh benx yietc dauh nduov number one yiem naaic nduov doqc taux university naaic ninh benx number one wuov dauh. Ninh yaac guai, ninh yaac benx. Ninh haaix nyungc waac ninh yaac haih. Liuz dongh norm ziangh hoc ninh gengh haiz ninh nyei mengh dauh hlo haic. Ninh mingh haaix ndau lorz mienh, domh sai mienh zorqv sou daaih hoic diqc dauh mienh yaac mienh a'hneiv nyei bun. Mienh gorngv haaix nyungc ninh yaac mienh muangx ninh hnangv nor. Ninh haiz dongh nyungc mengh dauh hlo haic. Liuz nyei ziangh hoc ninh cingx daaih haih mingh zorqv duqv sou daaih mingh daix mienh, mborqv mienh, zoux doqc mienh. Ninh haih zuqv zoux duqv norm gong nyei. Liuz nqa'haav daaih ninh goiv hnyouv sienx jienv Yesu nyei ziangh hoc, ninh gorngv, Yie mv funx dongh wuov zinh ndaangc yie funx gorngv maaih jaax-zinh wuov norm ziangh hoc, yie mv funx naaic aqv. Ih zanc yie benx dauh mienh nduqc nduqc nyungc yie nyei gong oix zoux. Zinh ndaangc yie zoux nyei zoux haaix nyungc? Zinh ndaangc nyei yie oix zoux se dongh mengh hoc, mengh dauh, bun mienh ceng nyei jauv, njutc duqv njutc nyei, daix mienh hemx mienh, mv norm zinh ndaangc yie zoux nyei gong. Mv baac ih zanc yie goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, yie zoux nyei gong hnangv haaix nor nyungc. Naaiv bun taux mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax. Mbuo ni ih zanc hnangv nor, mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, mbuo se hnangv Baulo oc, jiez gorn mbuo mouz dauh mbuo, yie ganh yaac fih hnangv nyei zinh ndaangc. Yie yaac maaih hnyouv nyei, dongh nyungc hnyouv naaiv. Mangc mienh mv faaux mueic, nzorng mienh, gorngv doqc mienh, mienh benx mbuo yaac nzorng nyei, weic zuqc mbuo mv ndongc mienh benx daaih. Buatc mienh guai jiex ndaangc mbuo, mbuo yaac nzorng nyei, weic zuqc mbuo guai mv ndongc mienh. Buatc mienh gauh nzueic, gauh ziangh duqv longx mbuo, mbuo yaac nzorng ninh nyei, weic zuqc mbuo ziangh mv ndongc ninh mbuo. Maaih taux mueic jieqv nyei fiem-fingx nzorng taux mienh hnangv nor. Hnangv nor, mbuo ih zanc mbuo goiv hnyouv sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo yaac zuqc maaih hnyouv hnangv Baulo nor. Mbuo jangx taux nduqc nyungc zinh ndaangc nyei jaax-zinh hnangv nor. Mbuo hiuv duqv nyei fai zinh ndaangc yie hoqc niuv cingx daaih ndau qiex maengx naaiv, zorqv ndiouh naaiv. Se faaux mbuo ganh niuv cingx daaih faaux gu'nguaaic lungh mangc njiec, mbuo jangx taux gorngv, o, mv deix mienh yaac zungv yiem mbuo nyei ga'ndiev maengx. Mbuo niuv cingx daaih mienh mbuo yiem gu'nguaaic lungh oc, mbuo mangc njiec ga'ndiev. O, mbuo gengh haiz mengh dauh hlo gorx njiec daaih haaix a'hneiv gorngv fuoqc, nzuonx taux biauv yaac a'hneiv, mienh hiuv fai mv hiuv mbuo daaih a'hneiv gorngv yie benx นักบิน nyungc, นักบิน บินตก fai บิน haaix nyungc. Zengv hoqc cingx daaih niuv hnangv, niuv jienv biaa juqv mong hnangv, taux jienv ei zorqv mingh mangc janx nyei cingx daaih, mangc gaax haaix nor maaic mbu'ziex, haaix nor maaic mbu'ziex. Mingh mangc maaih norm second hand nor gorngv 37 cin. Ei zorqv gorngv, meih hnangv hnoi ziangx duqv license mbuo daaih maaiz norm duqv. O, yaac a'hneiv gorngv mv fuoqc duqv norm mengh hoc daaih. Liuz se gorngv haaix zanc yie hoqc ziangx, yie daaih maaiz norm. Kaav bangc yie hoqc mv ziangx. Hoqc mv ziangx oc. Mv norm mengh dauh mv duqv mi'aqv, hoqc maiv ziangx. Liuz weic haaix nyungc? Nqa'haav laai mbuo dorh yie mingh take a test. 7 โมง nor dorh yie mingh take test. Liuz daix jienv faaux huaav, bun huaav bung, มรณา bun huaav nor zoux. Naaiv yie nyei fin-saeng nyei naaiv kuh gorngv mbuox yie naaiv mingh, yie mv bun meih mangc naaiv cingx daaih gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc guon nzengc. Yie oix hiuv duqv gorngv meih ih zanc cingx daaih ndaix hlang fai ndaix aiv. Ninh gorngv meih faaux oc, meih faaux zaqc, fai 45 degree. Faaux dangh ninh gorngv meih mingh haaix? Yie gorngv faaux gu'nguaaic. Ninh gorngv, o, duqv, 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 mbuox naaiv. Liuz ninh gorngv, ok, yie naaiv mingh meih njiec 45 degree oc. Ok. Njiec dangh ninh gorngv meih mingh haaix? Yie gorngv njiec ga'ndiev 45 degree. Ninh gorngv, yeah, yie gorngv, yeah, 45 degree. Ninh gorngv, duqv, meih mbuox naaiv duqv, yie dorh meih zoux, yie njaaux meih, yie dorh meih hnangv nor niouv cingx daaih. 45 degree faaux zaqc. Mv nzunc nor naaiv gengh haiz kouv gorngv mv fungc oc. Hnangv nor cau yaac mv jiex, weic zuqc cingx daaih faaux zaqc naaic mbuo zatv jienv mbuo njiec. Ninh gorngv naaiv faaux 45 degree hnangv nor njiec ga'ndiev hnangv nor, zueiz yaac mv taux ga'ndiev cingx daaih, donv zueiz mv njiec. Yie hnamv norm mengh dauh naaiv yie duqv daaih yie niouv cingx daaih mingh California. Diqv dorh ndie cingx daaih ciangv yie, yie naaiv Portland naaiv mienh niouv lutv mingh, yie niouv cingx daaih mingh nyungc. Norm mengh dauh yie ndongc haaix longx nyungc. Yie hnamv taux naaiv nzengc. Baulo fih hnangv nyei, ninh maaih nyungc cong-mengh, ninh hoqc hlang nyei mienh, ninh hnamv taux gorngv, yie horpc zuqc oix zoux hoic haaix dauh duqv nzengc maaih norm leiz. Se gorngv mbuo mv sienx, mbuo maiv naaic zoih. Liuz, mv baac ninh, Tin-Hungh goiv ninh hnyouv, yienc ninh norm eix daaih, ninh cingx daaih jangx taux gorngv, dongh zinh ndaangc, dongh yie wuov norm mengh dauh naaiv, yie la'kuqv nzengc everything, dongh norm mengh dauh yie naaiv mingh, yie nyei mengh dauh se dongh naaiv nduqc nyungc hnangv. Yie cuotv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, zunh Tin-Hungh nyei doz, bun mienh muangx dongh zinh ndaangc nyei mengh dauh naaiv, yie maiv maaih nyungc aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo ih zanc mbuo mouz dauh mbuo yaac zuqc maaih Baulo gorngv nyungc mengh dauh. Mbuo nyei mengh dauh, mbuo zunh Yesu nyei kuv fienx hnangv naaiv njiec oc, ninh dorh mbuo ganh nyei gorx ni, mbuo ganh nyei youz ni, mbuo haih mingh mingh go nyei. Hnangv fih hnoi Yunh Jien mbuo, Fu Nyaanh Baeqv mbuo mingh taux wuov jiex Việt Nam, Việt Công, haaix nyungc deic-bung mingh nzengc. Mingh taux zunh wuov, mbuo mv haih mingh nor, mbuo zunh mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo ganh nyei cien ceqv. Maaih haaix dauh mbuo mbuox ninh mbuo caux jienv mbuo sienx Yesu naaiv weic zuqc zoux haaix nyungc zuqc nor zoux, mbuo haih longx haic. Mbuo haih sienx Tin-Hungh deic jauv za'gengh maaih qaqv nyei tengx duqv mbuo Yesu mienh, mbuo haih maaih orn-lorqc haic nyungc. Mbuo caux haaix dauh benx doic, mbuo gunv mbuox ninh, mbuo nyei njaaux doic oc, mbuo mbuox ninh sienx Yesu naaiv deic jauv naaiv gengh longx nyei nyungc. Mbuo haih zoux mv deix gong, mbuo haih maaih nyungc fiem-fingx hnangv Baulo nor, mbuo ziex dauh haih lorqc kuqv taux mbuo nyei baamh gen nyei, dongh mbuo haih duqv mengh dauh, haih qiemx zuqc oix mienh ceng dongh mv deix naaiv, mbuo la'kuqv mingh mbuo duqv ih zanc nyungc. Tin-Hungh oix ceng mbuo nyungc gauh maaih jaax-zinh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc da'nyeic joux waac yiem naaiv ninh gorngv taux, da'nyeic joux waac ninh gorngv, Tin-Hungh, Yesu Giduc lorz jauv dorh mbuo daaih sienx ninh. Hnangv nor mbuo buatc Baulo fih hnangv nyei. Baulo zinh ndaangc ninh ei ninh hnyouv zoux, mv baac Tin-Hungh buatc taux mv laanh mienh naaiv aqv. Se gorngv ninh sienx Tin-Hungh naaiv maaih eix leiz haic bun Tin-Hungh. Ninh benx maaih lamh longc nyei dauh kuv mienh, benx maaih jaax-zinh nyei mienh, maaih jauv nyei haih tengx duqv ninh nyei nyungc. Tin-Hungh, Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh guoqv heuc ninh. Maaih norm ziangh hoc Baulo mingh Ndaa^maa^gatc Zingh lorz Yesu mienh daic. Ninh caux jienv ninh nyei doic maaih ziex dauh maaih mengh hoc, doqc sou hlang haic nyei mienh nyei ziangh hoc, caux jienv Baulo yietc jauv mingh Ndaa^maa^gatc Zingh lorz mienh daic, lorz mienh zoux hoic, zorqv Yesu mienh ndoh. Ninh mbuo yietc zungv maaih sou nyei, zorqv jienv domh sai mienh nyei sou mingh. Mingh taux ndaamv-jaux aav lamh zeiz taux aqv. Ninh mbuo hnyouv a'hneiv haic aqv. Ih hnoi yie mbuo mingh taux Ndaa^maa^gatc Zingh nor hnangv nor, mbuo mingh lorz mangc gaax Yesu mienh yiem haaix. Mbuo, meih ndoh mv dauh, yie ndoh dauh. Maaih deix ninh mbuo zorqv m'sieqv dorn ndoh, maaih deix mingh zorqv m'jangc dorn ndoh, maaih deix hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux dengv bieiv mienh, mingh zorqv dengv bieiv mienh ndaangc ndoh. Hnangv nor hnamv, hnangv nor zoux, hnangv nor mbenc aqv. Weic zuqc aav lamh deix taux aqv, aav lamh deix taux Ndaa^maa^gatc Zingh aqv. Tin-Hungh, Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic lungh gunv domh njang ziux njiec ninh daaih, ninh king njiec ndau mingh nyei ziangh hoc ninh hnangv nor, ninh cingx daaih jangx zuqc gorngv, Ziouv aac, ninh haiz Tin-Hungh nyei qiex mbui, dongh wuov gan Baulo nyei maaih camv nyei, maaih camv dauh nyei, haiz qiex mbui nyei hnangv nziaaux nor hnangv, mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc. Mv baac Baulo ganh ninh ganh yietc dauh ninh haiz gorngv naaic gaax, Ziouv aac, meih haaix dauh nyungc? Ziouv Yesu dau ninh gorngv, Yie se Ziouv Yesu, dongh meih zoux hoic yie wuov dauh. Baulo ninh aengx naaic gaax Ziouv Yesu, Ziouv Yesu aac, mv nyungc yie hnangv haaix nor zoux? Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih horpc? Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Mi'aqv, meih mingh wuov maengx Ndaa^matv^gatc Zingh dongh meih oix mingh wuov. Meih mi'aqv, mingh taux maaih mienh mbuox meih gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor sienx, maaih mienh mbuox meih. Hnangv nor mbuo buatc Baulo, dongh wuov gan ninh wuov deix mienh maiv haiz wuov deix waac, kungx haiz mbui nyei qiex, hnangv mbuo haiz mba'ong mbui fai nziaaux mbui, kungx haiz njunh njunh nyei hnangv, mv baac mv haiz zien waac. Mv baac Tin-Hungh bun Baulo haiz zien waac gorngv, Meih mi'aqv, mingh Ndaa^matv^gatc Zingh aac, mingh taux wuov maaih mienh mbuox meih. Tingx daaih ninh nyei doic ken jienv ninh, mbuox ninh nyei doic gorngv nyei ziangh hoc, ken jienv ninh mingh weic zuqc hnangv nor, Tin-Hungh nyei njang ziux njiec nyei ziangh hoc ninh mangc mv buatc aqv, weic zuqc ba'laqc njang zung zorqv ninh m'zing ziux maengh ziux mbuov nzengc. Ninh mangc mv buatc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei doic, Meih mbuo ken jienv yie mi'aqv, mingh Ndaa^matv^gatc Zingh aqv. Yie nyei Ziouv Tin-Hungh, Yesu gorngv mbuox yie mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, mbuo ken jienv yie mi'aqv. Wuov deix mv haiz haaix nyungc, wuov deix ken jienv ninh mingh. Mingh taux cingx daaih Aa^naa^nie daaih zunh doz mbuox ninh gorngv zien-zien sienx Yesu nyei jauv. Hnangv nor mbuo buatc dongh deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Baulo dongh naaiv ninh goiv hnyouv nyei ziangh hoc duqv Tin-Hungh mbuox ninh aqv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh mienh naaiv, se gorngv mbuo haaix zanc goiv hnyouv, sienx Yesu hnangv ndau wuov aspect ih hnoi jiex wuom nyei leiz, duqv haiz Tin-Hungh nyei sing-qiex gorngv, Meih mi'aqv, meih mingh benx Yesu mienh aqv. Tin-Hungh oix dorh meih, mbuox meih zoux Tin-Hungh gong. Hnangv haaix nor sienx? Weic zuqc Tin-Hungh longx nyei jauv oix bun meih hiuv. Mbuo buatc yiem naaiv nyei da'9 zaang da'3 yiemc mingh oc, mingh taux da'6 yiemc ninh gorngv, Saulo mingh gaux aav lamh deix taux Ndaa^matv^gatc Zingh, liemh zeih oc, yiem wuov lungh cuotv norm domh njang, ziux gormx Saulo nyei sin. Ninh ziouc king njiec ndau yaac haiz gorngv, Saulo aah, Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Saulo ziouc naaic gaax, Ziouv aac, meih se dongh haaix dauh? Saulo gorngv, aengx naaic ninh gorngv, Meih dongh haaix dauh? Saulo aengx haiz yaac haiz waac dau ninh, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Jiez sin daaih bieqc zingh aqv. Ninh gorngv, Meih oix zuqc zoux nyei ziouc maaih mienh mbuox meih. Hnangv ih zanc nor mbuo buatc Saulo ninh hnangv nor, haiz sing-qiex heuc ninh. Ninh gorngv, Meih haaix dauh? Yesu gorngv, Yie se dongh meih zoux doqc wuov dauh. Meih jiez sin aqv. Weic zuqc ninh mangc mv buatc naaiv norm ziangh hoc, Yesu nyei domh njang ziux njiec ninh m'zing maengh mangc mv buatc. Ninh kungx haiz sing-qiex hnangv, yaac mv hiuv duqv gorngv ninh nyei doic caux ninh yiem fai maiv yiem, ninh yaac maiv hiuv aqv. Mv baac haiz maaih sing-qiex gorngv, Meih jiez sin aqv. Jiez sin daaih mingh bieqc zingh, maaih mienh mbuox meih. Ninh liemh mv hiuv duqv gorngv hnangv nor jiez sin, liemh mv hiuv duqv gorngv hnangv nor mingh bieqc Ndaa^matv^gatc Zingh weic zuqc mangc mv buatc aqv. Mv baac ninh nyei mienh dongh caux ninh yietc jauv wuov deix, yietc zungv ken jienv ninh mingh, mingh bieqc Ndaa^matv^gatc Zingh hnangv nor. Dongh caux jienv ninh mbenc jienv hnyouv mingh zorqv mienh wuov deix mienh, yietc zungv maiv haih zoux aqv. Baulo gorngv, Yie mangc mv buatc aqv. Baulo zoux huo naaic, Baulo zoux ziouv dorh jauv. Baulo, Tin-Hungh gorngv, Meih maiv haih zoux haaix nyungc. Mv bun ninh haih zoux nyungc weic zuqc ninh m'zing maengh mangc mv buatc haaix nyungc. Wuov deix yietc nyungc yaac maiv haih zoux aqv. Hnangv nor se gan jienv ninh mingh hnangv. Mbuo buatc Yesu gorngv, Meih bieqc zingh oc, maaih mienh mbuox meih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo sienx jienv Yesu, meih mbuox yie, yie mbuox meih, hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux cingx daaih horpc. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo. Hnangv nor oc, ninh gorngv, Meih oix zuqc muangx ninh njaaux meih hnangv haaix nor zoux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor. Mbuo sienx jienv Yesu nyei, mbuo muangx gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo, hnangv nor gorngv oc, hnangv nor dorh mbuo. Liuz nor mbuo buatc aac, da'juov zaang 10 yiemc. Da'juov zaang mbuo buatc 10 yiemc ninh hnangv nor gorngv taux, yiem Ndaa^maa^gatc Zingh ninh gorngv aac, maaih dauh sai-gorx mbuo heuc Aa^naa^nie, buatc hinc yaangh nyei sic. Ziouv heuc ninh, Aa^naa^nie aah! Ninh ziouc dau, Ziouv aah! Yie yiem naaiv oc. Nor mbuo buatc mingh taux 11 yiemc ninh gorngv, dongh mv norm ziangh hoc Saulo, Baulo ninh king huaav mi'aqv. Ninh mangc mv buatc aqv. Liuz, mienh ken jienv bieqc Ndaa^maa^gatc Zingh aqv. Ziouv Yesu aengx mbuox Aa^naa^nie yiem huaav Ndaa^maa^gatc Zingh zoux Tin-Hungh gong. Ninh gorngv, haiz singx qiex heuc Aa^naa^nie, Aa^naa^nie, Aa^naa^nie. Aa^naa^nie dau gorngv, O Ziouv aac, yie haiz nyei, maaih haaix nyungc nyei fai, mbuox yie nyei fai? Yesu cingx daaih jiez gorn gorngv taux gorngv, meih mingh njaaux wuov dauh Saulo, ninh bieqc zingh aqv. Meih bieqc mingh njaaux ninh taux Ziouv Yesu nyei jauv. Ninh cingx daaih gorngv, Ziouv aah! M'dauh mienh naaic yie mbuo haiz daaih lauh aqv, weic zuqc ninh yiem Ye^lu^saa^lem naaic zorqv jienv domh mienh nyei, domh sai mienh nyei sou, weic oix daaih naaiv zorqv Yesu mienh wuonx. Yie mbuo gamh nziex haic mingh mv duqv saah. Ziouv Yesu gorngv, Yie ginv ninh daaih, meih gunv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh cingx daaih mingh. Mbuo buatc mienh muoz-doic, mbuo hnangv nor mbuo hiuv duqv taux gorngv Ziouv Yesu ginv mbuo hnangv ginv Baulo nor, mbuo buatc ginv sai-baeqc hnangv ginv Baulo nor. Mbuo mouz dauh mbuo mv zeiz mbuo ginv Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv, Yie haiz mv oix sienx Tin-Hungh. O, hnangv naaiv ih jiex hnoi jiex daaih naaiv, yie mbuo i hmuangv caux jienv nyei sieqv dorn ninh gorngv mi'aqv, mbuo ziouc mingh dangh mv dauh mienh naaiv. Mingh taux yie gorngv mbuo sienx Yesu maah. Ninh gorngv, Yie mbuo naaiv mv maaih mienh nyungc. Mbong zuqc mienh, maiv maaih mienh mbuo, maiv maaih mienh hoic. Mv baac ganh buonv-sin baengc. Yie gorngv mienv nyei jauv zoux bun mbuo ndie-sai lorz mv buatc baengc zorc. Ninh gorngv weic zuqc ndie-sai zaah mv nyungc baengc. Yie gorngv mienv zoux nyei jauv bun meih mangc mv buatc. Ndie-sai lorz mv buatc, bun ndie yaac ei mv zuqc. Mbuo sienx Yesu maah, Yesu naaiv longx bun meih. Yesu tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, se gorngv meih butv baengc, meih mv zuqc zoux haaix nyungc. Heuc mienh daux gaux, ninh maiv ganh daux gaux duqv, meih ndie-sai wuov, ndie-sai janx bun ndie daaih haih tengx duqv meih. Naaiv Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh za'eix oix bun mbuo maaih ziangh hoc, maaih qangx goiv hnyouv, maaih qangx Tin-Hungh oix njoux mbuo nyei maengc, maaih qangx Tin-Hungh oix dorh mbuo yiem ndortv naanc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, meih maaih nyaanh. Dongh mv dauh mienh ninh gorngv, Yie maaih nyanc maaih hopv nyei ziangh hoc, hnoi-hnoi mienh bieqc daaih hmuangx deix, bieqc nyei biauv daaih nyanc hopv nyungc horngh. Yie gorngv, Nyungc ih zanc ninh hnangv nor? Ninh gorngv, Ih zanc mv maaih loh, ih zanc liemh dauh mienh zungv heuc daaih, mv maaih mienh heuc aqv. Yie gorngv, O, yie heuc daaih lorz meih. Ninh gorngv, Laengz zingh. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo doh naanc nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih haaix nyungc nyei ziangh hoc, maaih haaix dauh lorz mbuo zoux doic? Mv maaih mienh. Mv maaih mienh caux mbuo zoux doic, mbuo jomc nyei ziangh hoc. Mv baac hnangv hnoi maaih nyanc maaih hopv nyei ziangh hoc maaih camv nyei, mienh muoz-doic. Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv naaic, jiu-baang naaic mv zeiz hnangv naaic. Jiu-baang naaic mv gunv meih jomc fai meih benx, jiu-baang hnamv meih nyei. Jiu-baang korv-lienh mbuo, laanh korv-lienh laanh. Jiu-baang doic se oix zuqc hnangv naaiv. Mbuo buatc Yesu mienh hnangv nor. Mbuo Yesu mienh se mv zeiz kungx douh mienh benx mienh, mv zeiz kungx douh maaih mengh maaih hoc nyei mienh, jomc nyei, ndortv naanc nyei. Mbuo buatc maiv lamh kaux dorngx nyei mienh, jiu-baang maiv lamh kaux dorngx. Jiu-baang se dongh mbuo kaux nyei dorngx. Se gorngv bangc kaux, bangc kaux baamh mienh naaiv, yie mbuo i hmuangv naaiv, yie mbuo fu'jueiv yietc zungv yiem naaiv, yiem Seattle nzengc. Yie mbuo mv maaih lamh kaux nyei, weic zuqc yie mbuo maaih lamh kaux weic mbuo jiu-baang doic naaiv, yie mbuo maaih lamh kaux. Naaiv jiu-baang doic benx nyei cien-cien nyei, yie mbuo nyei fu'jueiv, yie mbuo nyei hnamv benx yie mbuo kuv muoz-doic, dongh mbuo jiu-baang doic. Mbuo mv zeiz daaih daan yie ganh, mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, laanh zuqc bangc kaux laanh. Jiu-baang doic mv mangc piex haaix dauh, mv mangc aiv haaix dauh, mbuo yietc zungv benx Yesu mienh. Hnangv nor Aa^naa^nie cingx daaih mingh taux ninh gorngv, Aa^naa^nie maan jienv Saulo daux gaux, tengx ninh aengx haih mangc duqv buatc. Mbuo buatc hnangv nor, Tin-Hungh mbuox Aa^naa^nie, Meih oix zuqc mingh tengx ninh daux gaux, tengx ninh haih mangc duqv buatc. Aa^naa^nie mingh taux ziouc tengx ninh daux gaux. Tengx ninh daux gaux liuz, ninh dongh wuov ninh m'zing maengh m'zing mbuov mangc mv buatc wuov, ninh haiz hnangv mbiauh jiex nor ndortv yiem yiem ninh nyei m'zing njiec ndortv mingh. Ninh cingx daaih jiez gorn haih mangc duqv buatc. Liuz ninh gorngv, Yesu mbuox yie, Daaih maan jienv meih, meih ziouc haih mangc duqv buatc yaac duqv zipv Singx Lingh. Mbuo buatc Aa^naa^nie hnangv nor gorngv mbuox ninh. Maaih kuaaiv ninh gorngv ga'naaiv hnangv mbiauh jiex nor, ndortv njiec yiem ninh nyei m'zing, ziouc haih mangc duqv buatc aqv. Ninh gorngv, maaih deix sienx Yesu lauh aqv, mv baac naaiv kuaaiv mbiauh jiex maiv kangv ndortv mbuo nyei m'zing, mbuo mienh muoz-doic. Maaih deix mbuo sienx jienv Yesu lauh nyei, mbuo mv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc. Mv baac dongh kuaaiv mbiauh jiex naaiv ziouc se buang jienv mbuo nyei m'zing, caux buang jienv mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih mangc mv buatc Ziouv Yesu nyei njang-laangc. Mbuo mv haih mangc mv buatc Yesu nyei hnamv, yaac mv haih mangc mv buatc Yesu nyei korv-lienh. Mbuo kungx mangc buatc baamh gen nyei, weic zuqc kuaaiv mbiauh jiex torngv jienv Tin-Hungh nyei waac, torngv jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Liuz mbuo mv haih mangc mv buatc Tin-Hungh nyei, kungx mangc duqv buatc baamh gen nyei hnangv, weic zuqc kuaaiv mbiauh jiex maiv ndortv yiem mbuo nyei m'zing. Liuz hnangv nor mbuo cingx daaih qiemx zuqc dauh baav mienh daaih tengx mbuo gorngv waac orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo daux gaux bun torngv mbuo nyei m'zing wuov kuaaiv mbiauh jiex, bun ninh ndortv njiec mingh, ndortv ndau mingh hnangv Baulo ndortv mingh. Baulo nyei mbiauh jiex ndortv ndau mingh nyei ziangh hoc, ninh mv mangc taux baamh gen maaih haaix nyungc jaax-zinh bun ninh, mv baac ninh mangc taux Tin-Hungh, gan jienv Tin-Hungh zoux Tin-Hungh gong mingh wuov ndaangc, ninh gorngv naaiv benx nyei jaax-zinh. Baulo gorngv naaiv benx nyei jaax-zinh, yie zunh Tin-Hungh doz. Mbuo mienh muoz-doic, Baulo mv gorngv taux zinh ndaangc ninh nyei mengh hoc mengh dauh haaix deix ninh la'kuqv nzengc. Ninh gorngv nyei njang-laangc, nyei mengh hoc, nyei jienv nyei jauv yie zunh Tin-Hungh doz. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh mienh mbuo maaih, oix zuqc maaih nyungc fiem-fingx, mbuo bun kuaaiv mbiauh jiex ndortv mingh. Mbuo nyei njang-laangc, mbuo nyei mengh hoc, mbuo nyei mengh dauh, yiem Yesu nyei nza'hmien, Yesu bun mbuo. Hnangv nor ninh gorngv taux liuz maiv gaengh ndortv wuov deix oc, caux mangc duqv fatv haic oc, mangc mv gaengh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc ndongc haaix. Mv baac mbuo mienh muoz-doic mbuo bun mbuo nyei mbiauh jiex yiem mbuo nyei m'zing ndortv njiec. Yiem ih hnoi mingh oc, bun kuaaiv mbiauh jiex mv duqv yiem mbuo nyei m'zing, torngv zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv baac mbuo bun mbuo haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem wuov ndaangc, bun Tin-Hungh maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic. Jienv nyei bun taux mbuo, mbuo mangc Yo^han Sou 9 zaang yiem 41 yiemc mingh ninh gorngv taux, Yesu dau, Se gorngv meih mbuo m'zing maengh nor, meih mbuo maiv maaih zuiz aqv. Mv baac meih mbuo gorngv yie mbuo mangc duqv buatc nyei, hnangv naaic meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Hnangv nor weic zuqc mbuo zuqc bun mbuo mangc baamh gen nyei m'zing deix bun ninh maengh mingh. Liuz nor mbuo haih bun mbuo nyei mangc tin-dorngh guoqv nyei m'zing njang daaih. Maaih dauh Ziouv Yesu gorngv, njaaux taux liuz gorngv, mbuo m'zing mbuo, mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh gong. Liuz nor Faa^li^si Janx gorngv, Yesu aac, nyungc mbuo buatc yie mbuo yaac m'zing maengh nzengc fai? Yesu gorngv, Zeiz nyei, se gorngv mbuo m'zing maengh nor, mbuo za'gengh haih zien-zien mangc duqv buatc. Mv baac weic zuqc mbuo gorngv mbuo m'zing njang nyei, mbuo haih mangc mv buatc. Weic zuqc yie caux dauh mienh gorngv waac yiem dieh norm deic-bung. Ninh gorngv taux yie mv bung m'zing naaiv, mbuo buatc hnangv naaiv, buatc longx nyei, mv baac maengh nzengc mi'aqv. Yie mangc se longc duqv nduqc norm m'zing mangc mienh hnangv, maiv mangc mv duqv jangv ndongc haaix. Yie gorngv yiem Tin-Hungh nza'hmien naaiv, se gorngv meih gorngv m'zing maengh nor, meih benx m'zing njang nyei mienh. Ninh gorngv ninh yiem Tin-Hungh nza'hmien ninh mangc duqv buatc deix nyei, mv baac baamh mienh naaiv ninh mangc mv buatc benx weic maengh mingh. Naaiv nyei haaix hnoi duqv i norm อาทิตย์ jiex daaih, Janx tengx ninh zorc dongh wuov maengh wuov bung bun ninh aengx gauh njang, dongh wuov zuqc maengh wuov bung daaih cingx ninh maengh aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo bun Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqoi mbuo nyei m'zing kuaaiv mbiaengx ndortv mingh, bun mbuo haih mangc duqv buatc Tin-Hungh maaih jaax-zinh. Mbuo nyei baamh gen nyei jaax-zinh mbuo bun ndortv njiec aqv. Mbuo bun Tin-Hungh nyei baaix daaih yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv Saulo, Baulo nyei m'zing nyei mbiauz-jiex ndortv mingh, ninh mangc jienv Tin-Hungh gong zoux mingh. Naaiv maaih jaax-zinh nqa'haav hingv mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo mv zuqc nzauh, mbuo mv zuqc kuonx hnyouv. Taux mbuo nyei setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo mingh dongh wuov mbuo hnamv nyei dorngx, Tin-Hungh mbenc ziangx longx haic njang-laangc nyei dorngx bun mbuo mingh. Mienh muoz-doic, maaih i buo biei joux nzunv nor waac bun mbuo. Ninh gorngv haaix dauh duqv zipv Giduc yaac duqv siang-fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv zipv Yesu nyei mienh mbuo maaih siang-fiem-fingx. Ziangh fiem-fingx naaic mv doix mbuo zinh ndaangc mbuo loz fiem-fingx. Se gorngv mbuo haaix dauh haiz mbuo corc se daaih maiv maaih haaix nyungc goiv yienc, mbuo qiemx zuqc daux gaux, mienh muoz-doic. Liuz da'nyeic joux waac ninh gorngv, Tin-Hungh maaih jauv dorh mbuo daaih sienx Yesu nyei. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo hnyouv ngaengc, bungx kangv sienx haiz nyei, mv baac se gorngv mbuo hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh hnangv nor dorh Baulo sienx nziex mbuo ndongc naaic, Tin-Hungh dorh mbuo sienx nyei jauv ndongc naaic cingx daaih mbuo cingx goiv hnyouv. Liuz nor da'faam joux ninh gorngv, mouz dauh Yesu mienh oix zuqc bun torngv m'zing wuov kuaaiv ga'naaiv ndortv mingh. Liuz mbuo jangx jienv. Liuz da'feix joux ninh gorngv, mbuo cuotv seix duqv baamh gen nyei m'zing oc, mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo liemh duqv tin-dorngh nyei m'zing. O, mbuo mienh muoz-doic, haaix nyungc mbuo yaac, mbuo cuotv seix mbuo mv haih ginv, mienh muoz-doic. Mbuo cuotv seix yiem zuqc butv-zoih mienh, mbuo cuotv seix daaih benx butv-zoih mienh. Se gorngv mbuo cuotv seix mbuo yiem zuqc mienh jomc mienh, mbuo cuotv seix daaih haih benx mienh jomc mienh nyei. Mbuo mv haih ginv yaac cuotv seix. Mv baac cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, mbuo oix buoqc zaangc haaix nyungc mbuo maaih sitv jienv. Mbuo hlo daaih mbuo maaih sitv jienv, mbuo ginv sienx Yesu ni, mbuo maaih sitv jienv, maaih leiz jienv. Mbuo oix ginv mv sienx Yesu, mbuo yaac maaih leiz ginv duqv nyei. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv ih hnoi haaix dauh gorngv, O, yie sienx Yesu daaih taux ih zanc, yie haiz nyei fiem-fingx daaih mv duqv goiv yienc yietc nyungc, fai zungv aengx gauh waaic deix zinh ndaangc fai hnangv haaix nor fai, yie qiemx zuqc daux gaux. Nor hnangv daux gaux, nor guon leiz-baaix nyei mienh yiem naaiv, mbuo cuotv daaih tov ninh mbuo tengx daux gaux, bun mbuo haih goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx, bun mbuo mbiauz-jiex haih ndortv mingh duqv siang fiem-fingx yiem Yesu nyei nza'hmien. Liuz se gorngv haaix dauh gorngv, O, yie haiz oix jiex wuom nyei leiz, yie mv gaengh duqv jiex wuom leiz zorx yungz jiex benx Yesu mienh. Yie kungx yiem ธรรมดา hnangv mbuo baamh mienh nor, yie oix jiex wuom nyei leiz ganh yungz jiex benx Yesu nyei mienh, yaac cuotv duqv a'jang jiex wuom nyei leiz. Naaiv wuom yaauc gorx siang nyei nor, jiex wuom nyei leiz nor cuotv oc. Liuz se gorngv haaix dauh gorngv, O, yie haiz mv maaih baengh orn qiemx zuqc daux gaux ni nor, mbuo yaac cuotv daaih daux gaux duqv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Dieh hnoi hitv mbuo zoix buangh jiex.